Orèng sè solat lèma bâkto èkosop dhusana. Padâ bân orèng mandi lèma kalè, ghâ'-gheddhâ'ân bhâdhânna nèka tadâ', para rabu sè molja. Orèng sè solat kalabân teppa' neng tempat sè èpaadhâni togghâlla masjid, sè kakan halal karna teppa' ètarèma bi' Allah Ta'ala, dhusana nèka èkosop lobâr kabbhi nabbhuwi, para rabu sè molja. Artèna dâ' remma atè pas bhâghus. Ding la atè bhâghus, maka kalowarra anggota lowar kalakowanna bhâghus. Mon atè jhubâ', kalakowan anggota lowar kalakowanna jhubâ'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sadhâjâna para kèyaè, para seppo, para tokoh, khususèpon Kèyaè Ali, Kèyaè Toha, Kèyaè Syarqawi, bân sè lebbi khusus bân lebbi utama polè Kèyaè Abdul Malik sè dhâri Pondok Pesantren Sumber Telor. Sareng sadhâjâna para kèyaè, para seppo, sè sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng asmana tanpa nyebbhut, tapè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân hormadhi. Remaja masjid, takmir masjid, tempat ka'dinto. Kèyaè Abdul Majid lagi. Kèyaè Abdul Majid. Sakalowarga sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Panitia pelaksana pangajiân peringatan Isra Mi'raj èpon Baginda Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi para bapa', para èbhu, sadhâjâna sè rabu è tempat ka'dinto sè jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah. Asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ paparèng nè'mat dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ, tamaso' kanè'matan apol-kompol è malem samangkèn è tempat ka'dinto. Malar moghâ napa sè èlakonè molaè awal sampè' akhèr sadhâjâ ètarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Èdhâddhiyâghinâ pangosotta dhusa sadhâjâ ollè barokah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân bâ'na peringatan Isra Mi'raj è malem samangkèn ka'dinto. Amin, Allahumma. Para rabu, kejadian Isra nèka kejadian sè sanget agung. Bân neng ka'dinto tampa' kakobâsa'anna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna kaangghuy parcajâ dâ' ka Isra Mi'raj, nèka ta' kennèng rèken kalabân èlmo pangataowan modern samangkèna. Ta' bisa èkèrana kalabân alat-alat sè canggih. Ta' bisa èbârtongngaghi kalabân elektronik penerbangan bân samacemma kabbhi. Karna kadhâddhiyân Isra Mi'raj nèka, para bapa', para èbhu, nèka kadhâddhiyân sè sanget agung bân parjhâlânan sè sanget jhâu, pas ta' lakonè sampè' samalem. Nèka ta' bisa èjangkau mon ngangghuy karèna'an, para bapa', para èbhu. Torè dhâri Masjidil Haram dâ' Mekka dâ' ka Masjidil Aqsa, Palestina. Nèka mon nompa' onta parjhâlânan sabulân. Pas dhâri Masjidil Aqsa, Palestina, dâ' ka Masjidil Haram ka Mekka polè, lamon nompa' onta nèka parjhâlânan sabulân kèya. Maka bârâmpa? 2 bulân. Pas dhâri Masjidil Aqsa sè ka langngè', langngè' kapèng sèttong, kapèng duwâ', kapèng tello', terros. Tembus ka langngè' kapèng pètto' ka di attasna ka Sidratul Muntaha. Èpadâteng sowarghâ bi' Allah, Kanjeng Nabi ngolatè sowarghâ. Èpadâteng naraka bi' Allah, Kanjeng Nabi ngolatè naraka. Bân kadhâddhiyân-kadhâddhiyân sè cem-macem. Bârâmpa taon parjhâlânan ka langngè' nèka, para rabu? Bânnè bârâmpa taon, bârâmpa èbu taon. Bân sèra sè bisa ghâbây jhâlân ka langngè' nèka? Ghu ta' karo ghun neng kampanye sabbhân bâdâ tol langngè', èbu. Mon aslina sèra sè ghâbây dhâk-ngodhâk ka langngè', ta' ènggi? Lo, nèka parjhâlânan pas ta' sampè' samalem, para rabu. Dhâddhi nèka mon ngangghuy parètongan, sulit kaangghuy maso' dâ' ka parètongan, sanajjhân ngangghuy alat sè sanget canggih. Mangka è bâktona Kanjeng Nabi nèka ghi' lagghu. Samponna Isra Mi'raj, ghi' lagghu, sabellunna ghi' lagghu la dâpa' ka Mekkah polè. Kanjeng Nabi asholat subuh ghi' lagghu, nèka pas mèkkèr neng Masjidil Haram. Dâ' remma carana kaangghuy nyampayaghi, yâ, ka ommat. Kanjeng Nabi ta' nyampayaghina Isra ghâllu. Ta' nyampayaghina Mi'raj. Engko' Mi'raj sè ka langngè' ta' osa kacarèta ghâllu. Isra kadâ'. Dhâggi' mon Isra kaparcajâ, pas Mi'raj sampayaghi kèya. Dhâggi' tèng marè Isra sampayaghi, Mi'raj sampayaghi. Dhâddhi Kanjeng Nabi parappa'na mèkkèr dâ' remma carana nyampayaghi ka ommat, dâteng Abu Jahal. "Muhammad, apa sè èpèkkèr bâ'na, Muhammad?" Kanjeng Nabi Muhammad ajâwâb, "Kaulâ Isra malemma, è pajhâlânan malem, dâri Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa." Bi' Abu Jahal ètanya'aghi polè, "Satèya la bâdâ dinna' bâ'na?" "Bânnè samangkèn sè bâdâ kanja, kaulâ dâpa' malemma sabellunna sobbhu." Kan kasambu, parjhâlânan 2 bulân ternyata èjhâlâni ta' sampè' samalem. Maka Abu Jahal nèka para rabu ngoca', "Muhammad, mon ngolokaghi orèng pabânnya' dâ' enna', apa bâ'na siap kaangghuy acarèta ka orèng bânnya', jhâ' lakar bâ'na malemma mangkat ka Masjidil Aqsa abâli polè ta' sampè' samalem? Siap kaangghuy acarèta?" Siap, dhâbu Kanjeng Nabi. Pas èolok, "Wi, orèng-orèng, yâ dâ' enna', Muhammad andi' carèta. Andi' carèta anè." Maka Kanjeng Nabi pas acarèta, "Para manossa, kaulâ malemma, ayyuhan nas, inni usriya bi, sangghuna kaulâ èpaisra' malemma, al-lailata, malemma ila Masjidil Aqsa, dâ' ka Masjidil Aqsa." Orèng bânnya' sè kafir sè ngangghuy parètongan, ta' ngangghuy iman para rabu, dâ' remma? Lècèk kan orèng kafir. Lècèk. Sèngko' Muhammad èjâwâb ka Masjidil Aqsa, dingkona kan dhâghângan dâ' entara rèya sabulân. Dâ' morèna sabulân, 2 bulân. Pas bâ'na ngoca' malemma samalem, ngoca' entar ka Masjidil Aqsa ta' sampè' samalem sabellunna sobbhu la bâdâ è dinna'. Lècèk. Lah nèka para rabu. Maka bi' orèng kafir Kanjeng Nabi Muhammad, "Jâgâ bâ'na." Jumenneng Kanjeng Nabi. "Angka' sokona sè kangan." Èangka'. "Angka' sè kacèr." Yâ ta' bisa para rabu. Mon sè kangan èangka', sè kacèr èangka'aghi, yâ kan ta' bisa, ta' ènggi? Ta' bisa. Yâ iyâ bâ'na Muhammad ngoca' mangkat ka Masjidil Aqsa ta' sampè' samalem malemma. Ngangka' sokon duwâ' bâlâ kanan bâ'na ta' bisa. Lècèk. Nèka para rabu sè molja mon ngangghuy parètongan. Tapè kaulâ bân sampèyan ta' ngangghuy parètongan, ngangghuy iman, maka kaulâ bân sampèyan kabbhi parcajâ jhâ' lakar Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èpaisra', èpami'raj. Kan parcajâ kabbhi, ta' ènggi? Parcajâ karna ngangghuy iman, para rabu. Anapa? Kanjeng Nabi Muhammad nèka bânnè mangkat, tapè èpamangkat. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha Soccè Allah Ta'ala sè mamangkat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad è bâkto malem dâri Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa. Sè mamangkat Kanjeng Nabi nèka sèra? Ghustè Allah. Subhanalladzi, Maha Soccè Allah sè mamangkat Kanjeng Nabi bâkto malem. Kaulâ atanya'a ka sampèyan para bapa', para èbhu, Kanjeng Nabi nèka mangkat dhibi' napa èpamangkat? Sè mamangkat Kanjeng Nabi sèra? Allah. Allah Ta'ala Maha Kobâsa, èngghi bisa, para rabu. Bisa. Lah nèka bârâng ghaib. Sè ètètènè Kanjeng Nabi nèka napa? Burraq. Bânnè bècca' para rabu, bânnè dokar, bânnè ontana rèng Arab. Burraq. Burraq nèka napa? Sè ngabâs mata satèngka'an, dhâbuna ulama. Dhâddhi mon ngabâs ka langngè' satèngka'an, ka langngè', nèka dâpa' ka langngè', sakeddhep, tek, dâpa'. Nèka burraq para rabu. Dhâddhi, maso' akal, ma' polè coma ghun ka Palestina, para rabu. Allah Ta'ala sè kobâsa mamangkat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân lakar orèng Islam nèka, para bapa', para èbhu, iman dâ' ka bârâng ghaib. Nèka kan bârâng ghaib, ta' èngghi? Ta', Kanjeng Nabi sè Isra' bân Mi'raj paddhâng ka mata napa ta' paddhâng? Ta' paddhâng, para rabu. Tapè ta' paddhâng ka mata ghulâ bân sampèyan, tapè ghulâ bân sampèyan parcajâ kabbhi. Jhâ' lakar orèng asholat ollè ghânjhârân, ghânjhârân paddhâng napa ta' paddhâng? Paddhâng. Ta' paddhâng, kèng ghulâ bân sampèyan parcajâ. Jhâ' lakar orèng ta' asholat karna nakal ollè dhusa. Dhusa paddhâng napa ta' paddhâng? Ta' paddhâng. Ta' paddhâng, kèng ghulâ bân sampèyan parcajâ. Jhâ' neng alam kobhur nèka bâdâ kasennengngan alam kobhur, bâdâ sèksaan kobhur, dhân jhâ' è kobhur ghu'-lagghu' neng akhèrat bâdâ parèksaan, bâdâ tèmbhângan amal, bâdâ sowarghâ, bâdâ naraka. Parcajâ 100% kabbhi. Karna ghânèka bârâng ghaib èpakon imannaghi bi' Allah. Bân nèka sèfadhâ orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudan lil muttaqin, alladzina yu'minuna bil ghaibi. Ghânèka orèng bânnya' sè bâdâ ngimannaghi kabbhi ka bârâng ghaib. Dhâddhi mènangka ta' paddhâng ka mata, imannaghi. Parcajâ, jhâ' bâdâ kasennengngan neng alam kobhur, parcajâ, jhâ' bâdâ sèksaan alam kobhur, parcajâ, jhâ' bâdâ ghânjhârân, bâdâ dhusa, parcajâ 100%. Sanèka kèya bâdâna Isra' Mi'raj èpon baginda Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makè ta' paddhâng ka mata, ghulâ bân sampèyan nèka parcajâ. Mana sakadhâng para rabu sè molja, sakadhâng ghi, iman ka bârâng ghaib nèka bertentangan bân mata sakadhâng. Bertentangan abâsna secara zahir. Ta' nyata ta' bertentangan, cèro coma sepintas lagi agak bertentangan. Contoh, Kanjeng Nabi adhâbu, "Ma naqasa malun min shadaqatin, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Arta mon èkasadhâka ta' korang, dhâbuna Kanjeng Nabi. Bahkan atamba, bahkan atamba, bahkan atamba. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Dhâddhi sampèyan asadhâka ka fakir mèskèn, mon sadhâka ka orèng sè bhuto, ta' osa ka ghulâ, ka orèng fakir, ka orèng mèskèn, ka masjid, napa? Arta sè èsadhâkaaghi," dhâbuna Kanjeng Nabi, "ta' korang, bahkan atamba, bahkan atamba, bahkan atamba." Padahal mon secara abâsna mata, pèssè mon èbâghi atamba napa korang? Korang, para bapa', para èbhu. Andi' pèssè 200.000, èbâghi ka binè' 100.000 soro pabhâlânjhâ. Atamba napa korang? Korang. Pas èbâghi ka aman 5.000. 100.000 bâghi ka aman 5.000, korang napa atamba? Korang, mardhu Kanjeng Nabi atamba. Dhâddhi abâsna aghâ'ân nèka para rabu, aghâ' bertentangan man sabâs, tapè hakèkatanna ghânten. Kaulâ bân sampèyan pagghun parcajâ sè lakar atamba. Èkabâi sangona ana' 5.000 korang polè. Èkabelli roko' 20.000 korang polè. Roko'an napa èbâghi saompamana ka orèng, korang. Èbâghi ka orèng korang. Dhâbuna Kanjeng Nabi atamba. Parcajâ napa ta' parcajâ jhâ' atamba? Parcajâ, para bapa', para. Lha nèka bârâng ghaib, para rabu. Kaulâ buktèyaghina ka sampèyan jhâ' lakar arta nèka mon kasadhâka atamba. Sampèyan jhâ' sedekah ka kaulâ, sedekah ka rèng fakir miskin sè bhutoaghi. È sèttong bâkto nèka kaulâ buktèyaghina hadis nèka. Sayyidina Ali nèka rajin, Sayyidina Ali nèka asmana Siti Fatimah. Siti Fatimah nèka pottrana Kanjeng Nabi. Ngaghungè pottra di antarana Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Pas bâdâ èkapolong neng kalowarga ghânèka Kè Haris. Dhâddhi neng kalowargana Sayyidina Ali bân Siti Fatimah lèma' orèng. Sayyidina Ali, Siti Fatimah, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, Sayyidina Haris. Apolong sakalowarga neng ghânèka. Maka para rabu, neng sèttong bâkto ta' nemmo sè èdhâ'âr, ta' nemmo sè èkakana, ca' Madhurâ, lapar, sampè' osa ajhuwâl salendang. Maka bi' Siti Fatimah nèka, Ka', salendang nèka salendang bekkas la marè angghuy. Mon ta' nemmo polè sè èkakana samangkèn, pon lapar kabbhi sè bâdâ è ka'anjâ, na'-kana' kènè'en nèka sè tello' nèka lebbi. Dhâddhi nèka jhuwâl bi' sampèyan. Pas ngobângnga torè, pasa'-massa' kabelli kakanan. Bi' Sayyidina Ali èastanè ka pasar, salendangnga ghânèka. Dhing la dâpa' ka pasar, akhèrra rèngkessa salendang ghânèka paju 6 dirham. Mon ngoca' dirham berarti pèssè salaka, para bapa', para ibu. Mon ngoca' dinar nèka berarti pèssè emmas. Salendang bekkas atau surban bekkas, mon ca'na samangkèn, paju 6 dirham pèssè salaka. Maka ghubâr Sayyidina Ali. Dhing la kalowar dâri pasar, pas bâdâ rèng ta-mènta, la cè' laparra. Pa' nyo'on apa? Bi' Sayyidina Ali 6 dirham ghânèka èbâghi kabbhi. Masya Allah, luar biasa. Tèngghi. Èbâghi kabbhi, dhu sè neng dhâlem sè dhâ'ârâ bâlâkkanan la tadâ'. Mon jhâ' sè ngaghulâ bân sampèyan la ta' nemmo sè kakana polè, akhèrra sarong la marè èjhuwâl. Ghi' nyangghu sakalèyan èbâghi 200.000, makè kabellina 500 èbâghi 200. Pabudhi rèng buru maèn, bâgi kabbhi sè 200. Ta' kèra èbâghi, palèng ngana' 5.000 ghânè. Mon bâdâ pèssè kènè', mon pèssè kènè'an polè 1.000. Sè kakana la tadâ'. Sayyidina Ali maparèngaghi kabbhi. Nèser. Dhing marè parèngaghi ghi' tadâ' pèssè salendang karo. Ghubâr Sayyidina Ali. Dhing la ghubâr è lan-jhâlân bâdâ orèng ngambâ. "Hè, orèng, ghulâ nèka napa ajhuwâllâ onta ka sampèyan? Ghulâ ta' andi' pèssè," dhâbuna Sayyidina Ali. Èpaotanga, èjhuwâl bin nasi'ah kalabân somajâ'ân bâjârna, bâjârna, ca'na rèng Madhurâ èotang, èpaotanga. Bi' ghulâ onta nèka èjhuwâllâ ka sampèyan bâjârna somajâ'ân. Jhâ' la somajâr samangkèn, ca' Madhurâ. Otang, ca'na rèng Madhurâ. "Bârâmpa arghâna?" dhâbuna Sayyidina Ali. "100 dirham." "Èngghi, èotanga bi' ghulâ 100 dirham." Ngangghuy onta èotang. Èghibâ ka pasar polè abâli. Dhing la dâpa' ka pasar, ètanya'aghi bi' orèng, "Èjhuwâllâ onta?" "Èngghi èjhuwâllâ," dhâbuna Sayyidina Ali. "Bârâmpa arghâna? Èjhuwâllâ bârâmpa nèka arghâna?" Sayyidina Ali adhâbu, "Ghulâ nèka mellè nèka onta nèka aotang. Ghulâ aotang 100 dirham. Bi' sampèyan èbelli'â bârâmpa bhâi terserah." Masya Allah, orèng adhâghâng kolatna èkabâlâ. Mon neng lèso ngadâ' tongghulâ nèka. Tako' korang bânnya' bâdâna. Para rabu, ghulâ nèka aotang 100 onta, 100 dirham onta nèka. Bi' sampèyan èbelli'â bârâmpa kasokanna sampèyan. Maka bi' orèng sè atanya ghânèka, "Bi' ghulâ èbelli'â 125 dirham, èbâghi." Èbâghi dhâbuna Sayyidina Ali. Bâjâri. Apadâ bârâmpa? Apadâ sabi? Otangan 100 dirham èjhuwâl paju 125 dirham. Kan makè kabâlâ jhâ' 100 ètambâ 125. Bâgi. Iku padâ dinali. Dâddhi bâ' ka jhâlân katemmon bân orèng sè motang onta karep. Paju ontana. Paju. Torè bâjârè 100 dirham. Bâjârè. Karè bârâmpa obângnga? Karè 25. Ghubâr Sayyidina Ali parèngaghi ka Siti Fatimah 25 dirham. Takerjhât Siti Fatimah bân rabu. Polana salendang bekkas, pas ollè pèssè 25 dirham bânnè arghâna. Èparèksanè bi' Siti Fatimah. Ma' pas 25 dirham pèssè nèka dâ' remma? Sayyidina Ali adhâbu, "Tajartu ma'allahi bi sittin fa a'tani sittina." Kaulâ dhâghâng bân Allah, dhâbuna Sayyidina Ali, asadhâka 25, fa a'tani sittina. Maka bi' Allah Ta'ala, adhâka ennem, tajartu ma'allahi bi sittin, kaulâ dhâghâng bân Allah, atoro' parèntana Allah, sadhâka ennem, fa a'tani sittina. Pas bi' Allah Ta'ala kaulâ èparèngè 25. Sadhâka atamba napa ta' atamba? Asadhâka ennem ollè 25, atamba napa ta' atamba? Atamba, para rabu. Nèka buktè. Dhing la marè ghânèka mator ka Kanjeng Nabi, jhâ' tongghâlla ghânèka kadhâddhiyânna. Bi' Kanjeng Nabi èjâwâb, sè adhâghâng onta sè maotang ka Ali jârèya Malaèkat Jibril, sè mellè Malaèkat Mikail è pasar. Ghu-jâghuna kabbhi para rabu sè molja. Nèka. Tatamba. Kèng mon sampèyan jhâ' alako tongghâlla ghânèka ghi, pas tabur dhâggi' artana lagghu' kabbhi to'ong ka orèng. Padâ napa? Sè entar ka Beringin, sè ka para bapa', para èbhu nèko ta' tanggung jawab, kok pas kemut kabbhi. Apa dâ' remma rajâna tamba, ya, kok? Mungkin tamba la, kan, ya, hadis atamba. Coma mon rèng Lèsom bân rèng Beringin termasuk kaulâ, tako' artana halalla ta' padâ bân halalla artana Sayyidina Ali. Nèka masalana. Tako' wâro'en ngastètèna ta' padâ bân ngastètèna Sayyidina Ali. Ghun Ali malolo tadâ' Sayyidinana polana. Tadâ' Sayyidinana. Ghun Ali malolo. Tako' ikhlassa kaulâ bân sampèyan asadhâka, tako' ta' padâ bân ikhlassa Sayyidina Ali. Karna mon kèng bâdâ to'-bunto'an para rabu. Nèka sè kadhâng ma' ta' ollè, ko' asadhâka ma' ollè sè bânnya'an polè. Nèka kadhâng ma' ta' ollè. Ka'rowa para rabu sè molja. Carèta ka'rowa, carèta kona. Bâdâ orèng nèka entar silaturahmi ka kalabârâna tèngghi, nèka ngèbâ tengghâng. Carèta kona, ngèbâ tengghâng. Lè-ollè ngèbâ tengghâng. Pon la samporna pamit molèya. Tadâ' polè sè ghâbâyâ les-bâles, ghun andi' embi'. Maka pas èbâressè embi'. Ngèbâ tengghâng, èbâressè embi'. Carèta, Pak, koroma carèta, kata, "La, mon kèng silaturahmi dhâsar, wana nyaman. Jhâ' ko' ghun ngèbâ tengghâng, bhâi bâressè embi', ya." Ka tatangghâ. Pon, marè. Tatangghâna bhuju' ngèbâ tengghâng, ya, pas èbâressè embi'. Lu ko' namo jhâ' ngèbâ embi'? Ponapa, sapè palèng kènè' è pasar? Berarti namo ngèbâ embi' ongghu. Dhing ngèbâ embi', adâ' polè sè bâlessaghi ghun tengghâng lè-ollè tatangghâna, kan? Ghi bâlessaghi, adâ' polè. Ango'-ngo'an dhing teng-tengghâna, adhu, la, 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 tengghâ. Tinggal urut-urut tengghâna tatangghâna sè bâgi, coba polè ka tatangghâ. Dhing sè nomor 2 nèka ta' ikhlas, ora buru, terlalu sebâlessa. La, tako' tongghâlla ghânèka maksodda. Tapè lamon kaulâ bân sampèyan nèka ikhlas, arta halal, ikhlas karna Allah Ta'ala ongghu teppa' sasaran. Ka orèng sè bhutoaghi ongghu, ka orèng fakir, ka orèng miskin, perjuangan agama Islam tongghâlla masjid seumpama. Nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad nèka atamba, pagghun atamba. La nèka atamba bhâreng para rabu. Kaulâ andi' la-bâlâ. Bâdâ hadis ghi, "Dawu mardhakum bis sadaqat." Mon orèng ghering tambâi kalabân sedekah, dhâbuna Kanjeng Nabi. Mon bâdâ orèng ghering tambâna dâ' remma ngangghuy sedekah. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah nolak bâlâi. Mon ngangghuy parètongan, orèng ghering majâna sedekah 1 juta. Kan jhân ghering orèng jhân tadâ' sè kabelliyâ billing, ghi. Èngghi. Sedekah juta ghering sedekah juta. Ghi jhân lobâr nolak bâlâi. Bânnè nolak bâlâi ngangghuy parètongan, jhân bânnya' bâlâina tep-keddhibbhân ta' nemmo sè èkakana. Mon ngangghuy parètongan. Tapè para rabu sè molja, nèka buktèna. Kaulâ andi' la-bâlâ nèka ghering sara. Pas èsadekaè bi' pottrana sampè' 2 juta lebbi, bâgi ka orèng. Pas bârâs sakejjhâ' ghi. Ongghuwân nèka bârâng gaib. Bâdâ mon rajâ compo' kaulâ ri'-bâri', kan ri'-bâri' no osom-osom rèng ghering, è ka'dinto ta' bânnya' rèng ghering. Padâ bân compo' rèng-bârâng 3 arè samènggu bârâmpa panas-panas, padâ compo'. È mon rèng compo' ri'-bâri' rèng acarèta dân kaulâ ra ghering. Ta' bisa kalowaran. Ta' nyaman bâdâ. Dân kaulâ pas enga' ka hadis, mon ghering bâkona tambâ ngangghuy sedekah. Dhing nèko pèssè, dân kaulâ nèko pèssè, ngadhu 50.000, ta' andi' pèssè polè. Ghun ghi panèka kabbhina. Bâdâna ta' nyaman. Bi' dân kaulâ pèkkèr, arè ko' mon entar ka dokter ka Makassar ta' mendhâng pèssè 250 rè. Ongkosna dokterra, paghi' ka apotek, resep sabârâng bânnya' abit. Dhina bi' ko' èkasadhâ ka abit tambâ. Pas èporo ka pèssè kènè' bi' dân kaulâ ra, la pakasadhâka ka na'-kana' mangkata sakola 5.000, 4.000, bârâmpa, sanèng-ngennèng. Bâdâna tadâ' 250 panèko. Ghu ta' èghibâ tèdung, kèng jhâ' tèdung pas seggher, pas ollè bâdâ, pas bârâs terros. Nèka bârâmma, Bu? Mon ngangghuy parètongan, ghi jhân ta' nemmo sè èkakan, jhân ta' tadâ' èkabelliyâ. Tapè dhâbuna Kanjeng Nabi dhâddhi tambâ, maka bârâs ongghu nèka. La sanèka kèya Isra Mi'rajja Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka bârâng ghaib, kaulâ bân sampèyan kabbhi parcajâ dâ' napa èterrangngaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an, parcajâ dâ' napa sè èdhâbuwâghi baginda Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è dâlem hadis. Tamaso' bârâng ghaib-ghaib sè laèn sè èkabhârraghi bi' Kanjeng Nabi bân èkabhârraghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka kaulâ bân sampèyan padâ ngèmannaghi kabbhi. Nèka faèdah sè partama dâri Isra Mi'rajèpon baginda Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer duwâ', langsung poin. Sè nomer duwâ' nèka para rabu, Kanjeng Nabi neng Isra Mi'raj nèka napa lè-ollèna? Solat lèma' bâkto. Bi' Allah èparduwaghi solat lèma' bâkto dâ' ka Kanjeng Nabi bân ommatta tamaso' kaulâ bân sampèyan kabbhi. Para rabu, anapa bi' Allah Ta'ala ma' pas èparduwaghi solat lèma' bâkto? Hikmatta bân faèdana solat nèka dhâddhi kabhâghusân neng alam dhunnya. Sabellunna neng akhèrat, neng alam dhunnya dhâddhi kabhâghusân, dhâddhi jembhâr atè, dhâddhi ghâmpang rajhekkè. Nèka solat sè ongghuwân, nèka neng Qur'an, lè. Napa? Nyegghâ dhi kama'siyatan, dhâddhi amanna kabâdâ'ân, dhâddhi ontongnga manossa neng alam dhunnya, neng alam kobhur, neng alam akhèrat. Artèna dâ' remma para bapa', para ibu, bi' Allah èparèngè solat, nèka berarti èpamora rajhekkè neng è dhunnya, èpanyamana, èpajembhârâ, èpaontongnga è dhunnya, neng alam kobhur sampè' akhèrat. Nèka ca' Madhurâ. Ma' dâ' nèka saompama, para rabu, torè, bi' kaulâ èterrangngaghina. Solat nèka neng Qur'an nyegghâ dâri kama'siyatan, ta' ènggi? "Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Solat nyegghâ dâri fahsya' bân mungkar. Fahsya' nèka parbuwâtan kejji. Matè'è orèng, arampok, merkosa, sapèdana èkala' orèngnga èbuwâng, nyopèt, ghânèka fahsya'. Mungkar kama'siyatan sacara umum. Orèng mon asolat teppa', carana asholat neng masjid, neng tempat sè èpaadhânè, kabbhi montong kaulâ ghânèka para bapa', para èbhu, kabâdâ'ân nèka aman. Normal, tennang kabâdâ'ân. Sampèyan makè sapèdaan pas sabâ' neng lorong rajâ co' ghunong, aro. La pangènep mon orèng asholat kabbhi masjid padâ bân Jum'atan. Ta' kèra bâdâ ngèco', kan. Kèng mon kèng tongghâlla samangkèn masjid bânnya' kosong, jhâ' la-pola sabâ' pèngghir lorong, makè tanèyan èpaghemmet makè sabâ' è tanèyan. Tèngghi. Karna atèna orèng nèka jhubâ' sabâgiyân. Dhing asholat atèna bhâghus, dhing bhâghus ta' ngèco'. Lambâ' nèka, torè kaulâ carèta'a buktèyaghina jhâ' lakar sholat nèka dhâddhi kabhâghusân bân kaontongan. Lambâ' neng zamanna Umar bin Abdul Aziz, mon ta' sala. Neng zamanna Umar bin Abdul Aziz nèka para jemaah odi' man-kamman kabbhi. Sholat lèma' bâkto padâ bân sholat Jum'at. Pol, possa'. Dâremma kabâdâ'ânna orèng kassa, aman bân rabu. Adâ' malèng, adâ' rèng nèpo. Mon asholat nèka tadâ' ana' nyakè'è orèng towa. Mon asholat è masjid tadâ' lakè nokolan binèna. Mon rèng binè' berjemaah neng pong-kampong, neng bâno makè ka masjid polè tadâ' rèng binè' bângal cerèmè ka lakèna. Tadâ' malèng, tadâ' korupsi, tadâ' napa. Nyaman. Zamanna Umar bin Abdul Aziz nèka bâdâ orèng mellè tana. "Kaulâ mellèya tana ka sampèyan." "Èngghi, bi' kaulâ juwâl." "Bellè." "Iyâ, korna marè juwâl, la marè bellè tanana." Dhing la abit pas èlakonè tanana ghânèka. Èlakonè èlandu', èpateppa' nèka ètamenna pertanian. Parappa'na èlakonè, para bapa', para èbhu, tak èlakonè. Ternyata bâdâ karapakan parappa'na èlandu' nèka aghâ' bessè. Pas èbersè'è, dièrèng, bersè'è, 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 pas èkala'. Ternyata nèka cèrèt, tebbel, cèrèt rajâ tebbel. Dhing la ètes ternyata emmas. Cèrèt dâri emmas. Ra-kèra nèka arghâna bârâmpa ra-kèra? Ratosan juta otabâ miliaran, tèngghi. Bânnya' nèka arghâna. Samiliar, 2 miliar bisa dhâddhi. Cèrèt nèka mon sè rajâ kan makè sakilo lebbi, tèngghi. Berarti emmas lebbi sakilo. Lah nèka orèng sè mellè marabu, rèya engko' ta' ngala'a tako' haram. Polana engko' mellè tana bânnè mellè emmas. Mon jhâ' sè ngatemmo jhâ' bâdâ emmassa, ta' kèra juwâl dâ-modâ tong rèya tanana. Dhâri engko' tako' haram, engko' èpabâliyâ bhâi. Èpabâli ka orèng sè ajuwâl. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Entar lagi." "Entar napa?" "Nèka kaulâ sè mellè tana ka sampèyan, dhing tanana èlakonè, ternyata bâdâ emmassa. Cèrèt dâri emmas. Bi' kaulâ èpabâliyâ ka sampèyan polana tako' haram. Karna nèka ha'na sampèyan bânnè ha'na kaulâ. Kaulâ mellè tana bânnè mellè emmas." Para rabu, masya Allah, nèka orèng asolat luar biasa, tèngghi. Akhèrra bi' orèng sè ajuwâl ghânèka jâwâb, "Kaulâ ta' siap kaangghuy narèma. Polana kaulâ tako' haram kèya. Karna kaulâ ajuwâl tana nèka bân essèna kabbhi, bân bâto, bân bhilikèr, cellot, kabungka'an, napa bhâi sampè' ka bhumè kapèng pètto' bi' kaulâ juwâl kabbhi ka sampèyan. Dhâddhi kaulâ ta' narèma emmas kèya." Masya Allah. Bi' orèng sè mellè pagghun èpaksa. "Tarèma, bi' kaulâ èpaksa'a ka sampèyan kodhu tarèma. Karna kaulâ ta' mellè emmas, mellè tana ka sampèyan." Mon jhâ' sè ngarèng lèsong mellè tana pas bâdâ emmas, sapa èpabâliyâ ra-kèra? Ta' èpabâli, berarti kita istiqomah sholatan ka masjid. Aduh, itu kewajiban ini ketakut ka Allah. Terros nèka ta' endâ'. Ca'na sè mellè tana emmas dhin sampèyan sè juwâl, ca'na sè juwâl dhin sampèyan sè mellè. Sampè' alapor ka pangadilan. Alapor ka pangadilan aparkara mabâli emmas. Bânnè aparkara ngèjo'an, nè. Mon samangkèn kan aparkara, asè bânnya' aparkara, nè. Nè kan tan mabâliyâ. Dhâddhi ta' Pak Hakim, napa nèka masalana? Sè mellè tana nyampayaghi. Pak Hakim, ghulâ mellè tana ka'nèka, ka orèng nèka. Jhâ' la tana èlakonè bâdâ emmassa. Cèrèt dhâri emmas, maka bi' ghulâ nèka cèrètta. Maka bi' ghulâ pabâliyâ ka orèng nèka, kèng orèng nèka ta' endâ'. Karna ghulâ mellè tana bânnè mellè emmas, tako' haram. Ghi, can Pak Hakim, tanya'aghi ka sè ajhuwâl. Ongghuwân nèka? Ka sè ajhuwâl, bhender oca'na orèng sè mellè? Èngghi, can sè ajhuwâl. Tarèma bi' sampèyan, can Pak Hakim. Èjâwâb, ghulâ ta' narèma. Karna ghulâ tako' haram, ghulâ ajhuwâl tana bân essèna kabbhi ka orèng ghânèka. Pak Hakim ghimeng èpotosa dâ' remma rè. Akhèrra bi' Pak Hakim pas tanya'aghi ka sè mellè tana, "Sampèyan andi' ana' lakè'?" "Èngghi," ca'na andi' can sè mellè tana. "Rajâ?" "Èngghi, ta' rajâ." Ka sè jhuwâl tana ètanya'aghi ka sè jhuwâl tana, "Sampèyan andi' ana' binè'?" "Èngghi," can. "Rajâ ana'na sampèyan?" "Èngghi, ta' rajâ." Ghânèka pakabin lakè' binè' ghânèka, emmassa pas bâgi soro kaduwâ, iyâ, wah. Ghimeng sè motos sabar bu sè molja. Nèka lamon sorata nèka teppa'. Ta' kèra bâdâ malè. È Madinah lambâ' nèka para rabu. Solatta padâ bân Jum'atan lèma' bâkto. Bâdâ orèng andi' cèthagghâ embi' bân kowana. Andi' ghellâng essa'. La nèka la ngalaè. Èbâgi ka tang-kèttongnga. Karna Qur'an, "Wa yu'tsiruna 'ala anfusihim walau kana bihim khasasah," neng Qur'an. La ngalaèn makè abâ'na bhuto parlo èbâgi ka orèng laèn artana. Kakanna, manyamana. Maka embi' bân kowa ghânèka èbâgi ka tang-kèttongnga. Terraghi. Bilâ tang-kèttongnga, tang-kèttongnga la ngalaèn kèya. Terraghi bâgi kèttongnga. Terros la ngalaèn kabbhi alèng-lèng. Di-budina dâpa' ka sè awwal sè ngella karo, ta' lowang sakalè makè sacèntongan. Masya Allah, nèka berkata solat ollèna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Isra Mi'raj ollè kaparduwân solat. Maka ta' bhâkal bâdâ korupsi, ta' bhâkal bâdâ malèng, ta' bhâkal bâdâ kata'nyamanan neng alam dhunnya. Mon solat nèka èlaksana'aghi kalabân ongghu-ongghu para bapa', para èbhu. Iyâ, jhâ' rèng-orèng samangkèn nèka solatta pas ta' ka masjid, para rabu, ta' èpasamporna solatta. Malah sabâgiyân bâdâ sè ta' solat, bâdâ solat kadhibi'. Jhâ' ghito kaulâ samangkèn nèka kadhâddhiyânna, masalah. Dâ' remma? Sepeda ghemmet, sanyo ghemmet. Sabâgiyân daerah, tapè bânnè pas kabbhi. Napa? Na, sapè èkèco' iyâ bi' orèng. Korupsi bânnya' è attas. Neng 2020 nèka berita lebbi 160 korupsi, lebbi 60 kasus, 160 kasus korupsi neng taon 2020. È taon 2021 ongghâ lebbi 210 kasus. Sa-Indonesia. Pangècona ratusan juta miliaran nèka, para rabu. Neng 2022 la molaè la bâdâ kalambhiyân konèng, jârèya bâri'na la ètalè. Makè tèngghu ta' kèra solat ka masjid ghi. Mon kèng solat ka masjid ta' kèra bâdâ orèng nyoro ngènè'è adzan neng bâri'-bâri'na karowa. Ta' kèra bâdâ, makè tèngghuwâ kèng ta' solat ka masjid ghi. Iyâ, ghi dhâddhina tong padâ samangkèn nèka. Jhâreng orèng tèngghu la asolat è la jhâlân kadhâng nèka pas dhuhur sompamana katello solat berjemaah. Lèma'. Bâdâ sè ghun duwâ'-duwâ'ân bân imam. Mana bâdâ ghun èadhânin malolo tadâ' solat berjemaahna. Ghun èadhânin bân iqomatta malolo. Masa' ra, bâdâ, bâdâ kaulâ kadhâddhiyân dhibi' nèka. Jhâ' kaulâ segghut ajhâlânan ka-man-kamman. Dhing adzan kadhâng ngampong, maso' bâkto ngampong asolat è masjid. Kaulâ sabbhân sekitar 3 taon bân 4 taon sè èadâ' para bapa', para èbhu. Nèka toman ajhâlânan nyèbir dhibi' menuju Poroppo. Ka bârâ' lao' dâri compo'. Nyobir dhibi' kadhibi'. Jumlah dâpa' ka lan-jhâlân, nèka kasa'an ngèdhing kaulâ ka kopèng bâdâ orèng adzan. Kaulâ dhuhur la adzan kaulâ. Dimma rè? Ternyata ya adâ'. Ghi' kaadâ' mobil terros, parappa'na adzan pas maso' ka masjid, ka tanè'na masjid. Dhing la toron dâri mobil, adzikir orèng, pon la adzikir la marè adzan. Kaulâ awudu. Amè-kemmè, awudu. Pokokna samporna, kosot sabârâng. La parappa'na awudu, pas akomat. La bâjâ ngarè la adzan kaulâ. Kabhuru kaulâ awudu è bâjângngè. Mangkat, jhâ' bâdâ tètèna ka masjid kènè', ngangghuy lèbât tètè ta' sandalan. Maso' ka dâlem. Dhing dâpa' ka dâlem, ternyata sè akomat asabbhârân pandâ', salebbhârrâ gheddhâ'. Alengngenan pandâ', lengngenna gheddhâ'. Kaosan pandâ', lengngen pandâ', gheddhâ' kalambhi. Ah, maya' can kaulâ, ma' pas gheddhâ'. Adâ' orèng ghun kadhibi' sè akomat. Dhing la marè akomat, "Qad qamatis shalatu, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah." Pas kalowar orèng dâri dâjâ, ka labâng dâjâ. Bânnè apa jâ? Dhâddhi bi' kaulâ tanya'aghi, "Pak, kenapa?" Kaulâ amobilan, kaulâ ambu ngèdhing adzanna sampèyan ngèworo awudu, pola entar asholat, ta. Ma' pas sampèyan kalowar, dhing la akomat, nèng kaulâ kabhuru awudu. Èngghi, Pak, can orèng ta' kennal. Kaulâ è ka'anjâ tugassa adzan, adzikir, akomat. Karna marè tugas kaulâ pon nèko, Pak. Nèka warna, Bu. Kamma sampèyan nèko bi' kaulâ. Èngghi ngarè', anèka dâjâna nèka ngarè', kok ngarè' apa nèko? Bâdâ lokè'anna dâjâna masjid kènè'. Dhâddhi ketika orèng pas ngarè', pola tugas adzan, pola dzikir, kok mati, mari ngarè' polè. Duh, paya. Karè awudu terro aberjemaah, apa ngaranna? Kaulâ ngoca' ka orèng, "Adhu, kaulâ nèka karè awudu, napa dâ' remma nèka, sampèyan nèka ma' compo'na, Boy?" Kaè mor dâjâ, peddhâng la berempat, ta' patè jhâu pokok. Toro nyo'ona tolong kaulâ sampèyan pola, kaulâ nyo'ona tolong marè ta' abhâjâng kadhibi' kaulâ. Sampèyan palèman ka compo'en, asèsoccè kaadâ', sarènan sarong, awudu, la ka kanja tarè asholat, kaulâ bhâreng. Kaulâ karè awudu polana nèka. Èngghi ta' ponapa, kowa. Ghi' molè ka compo'en, 5 mennit bârâmpa dâteng. Dâteng para rabu sè molja. Nèka, nèka bhâjâng bân kaulâ. Wadu'an. Èngghi mon tadâ' kaulâ jâ' anu, terros ngarè' ghânèka jâ' anu. Jârèya ommat Islam tong kaulâ ghânèka sabâgiyân daerah. Lè-ollè dâri Isra Mi'raj èpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta' lakonè. Ka Jurjis Rabu, ta' ghi? Alhamdulillah. Mungkin yang mulai lagi malè beliau anu, istirahat sakonè', kaulâ pas toro'na. Para rabu sè molja, nèka lè-ollèna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È zamanna Kanjeng Nabi nèka lambâ' bâdâ orèng nèka ngèco'an, candhek bi' sahabat, mator ka Kanjeng Nabi. Bi' Kanjeng Nabi bâdâ remma soro sholat. Maka sholatta orèng jârèya bhâkal nyegghâ abâ'na dâri ngèco'an nèko. Intina, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Neng hadis laèn, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Lamon bâdhibi'in kabbhi rèya mandi neng songay sè bhurning aghili mandi lèma kalè saarè, apa ghi' bâdâ dâ'-gheddhâ'ân neng è bâdâna?" Para sahabat ajâwâb, "Sobung dâ'-gheddhâ'ân, Rasulullah." Kaulâ bân sampèyan mon mandi songay, èbherse'è asabun, asampo lèma kalè saarè, napa ghi' gheddhâ' bâdân, gheddhâ' napa ta' gheddhâ'? Ta' gheddhâ' bersè, ta' ghi? Maka bi' Kanjeng Nabi, dâ' iyâ kèya sholat. Orèng sè sholat lèma bâkto, èkosot dhusana. Padâ bân orèng mandi lèma kalè, dâ'-gheddhâ'ân bâdânna nèka tadâ', para rabu sè molja. Orèng sè sholat kalabân teppa' neng tempat sè èpaadhânè tongghâlla masjid, sè kakan halal karna teppa' ètarèma bi' Allah Ta'ala, dhusana nèka èkosot lobâr kabbhi nabbhuwi para rabu sè molja. Artèna dâ' remma atè pas bhâghus. Dhing la atè bhâghus, maka kalowarra anggota lowar kalakowanna bhâghus. Mon atè jhubâ', kalakowan anggota lowar kalakowanna jhubâ'. Lalu kemar, maka sholat nèka dhâggi' dhâddhi kanyamanan, dhâddhi kaontongan neng alam dhunnya. Pas bi' Allah Ta'ala polè èpaghâmpang rejekkèna. Orèng sè sholat kalabân teppa' èpaghâmpang rejekkèna. Neng Qur'an, "Wa'mur ahlaka bis-shalati wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqa, nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa." "Wa'mur ahlaka," bân marènta'a dhibi'in dâ' kalowarghana dhibi'in, "bis-shalati," kalabân shalat, "wastabir 'alaiha," bân nyoro sabbhâr dhibi'in è ngatasè shalat. "La nas'aluka rizqa," ta' mènta sèngko' dâ' ka dhibi'in dâ' ka rejekkè. "Nahnu narzuquka," sèngko' sè aberri'â rejekkè dâ' ka dhibi'in. Nèka dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asholata dhibi'in, parènta dhibi'in, kalowarghana parènta kalabân sholat, soro sabbhâr kalabân sholat, è ngatasè sholat jârèya. Sèngko' sè aberri'â rejekkè, dhâbuna Allah. Korbhâna sholat. Sampèyan ollè tengngennèn para rabu. Orèng sè sholat lèma bâkto istiqomah pancet èpaghâmpang bi' Allah Ta'ala rejekkèna. Ghulâ andi' majâdi nèka istiqomah neng anu, neng sholat nèka. Mala tahajjud, sholat duha, kasapa nè'-kènè'. Mon sholat tahajjud, sajjhâm sabellunna sobbhu la bâdâ è masjid, sampè' mara sholat duha dâggi' kol 7. Sè toron dâri masjid 6.30, pokol 7, kadhâng 7.30. Kasapa nè'-kènè' aghâbây toko bangonan, modalla coma 40 juta, 25 juta modalla. Modal, jhâ' toko bangonan 25 juta. Cokop kabiayaan cèt bâlâkkanan, ghi, jhâ' osa amèlèyatan mon bangonan. Ngènjhâm toko, pasèssè 25 juta, soro jâgâ ka orèng. Para rabu, Masya Allah. Dhing la sèdhâ, mare, bânnè sèdhâ. Mare ghânèka ta' pas maju alata bangonan, Pak. Pas amèlèyatan dhâddhi. Èpamora rejekkèna bi' Allah. Sè sèdhâ nèka ngaghungè mobil Panther, ngaghungè LJ solar lebbi 100, ngaghungè truk lebbi 200. Pas tokona dhing la tèngghu lebbi samilèyar satengnga èssèna. Orèng ta' sesuai bân kasapa, tapè asolat lebbi samilèyar satengnga. Samangkèn pottrana, samangkèn sè neggu' ghânèka, Po. Jhân lancar, pottrana padâ istiqomah kèya ka solatta. Taon adâ' la mellè tana neng sèttè'èn toko ghânèka sè 600 juta. Samangkèn pottrana, pottrana ri'-bâri'in nèka lebbi 300 juta mobilla sè tompa'. Padâ tantèng ghi' mon samangkèn, pon, para. Anapa? Bâdâ kamongkènan ghânèka polana asolat berjemaah bhâreng. Polana solat berjemaah istiqomah neng masjid, èpaghâmpang rejekkèna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' la terrangaghi neng Al-Qur'an, "Nahnu narzuquka," sèngko' sè aberri' rejekkè ka bâ'na kor asolat. Engko' sè aberri' rejekkè, maka èpamora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghâmpang sakarata patèna, orèng sè asolat istiqomah ka masjid teppa'. Neng alam kobhur èpasenneng. Dhing jâgâ è alam kobhur nyèr catetan amal, narèma catetan amal kalabân tanang sè kangan. Lèbât tètè padâ dhep-keddhep maso' sowarghâ kalabân tanpa hisab, ta' urus-urus èsoro mangkat. Anapa? Polana solat berjemaah. Mator dhâjâ parèng Nabi sè ngamallaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, para bapa', para ibu sè ta' biyasa berjemaah ka masjid pas molaè maghrib bân isya kadhi' saompama iktikaf. Marè solat maghrib, marè solat sunnat, marè Yasin, pas maca Qur'an sampè' isya, solat. Dhing istiqomah maghrib bân isya, solat subuh polè. Bân tahajjud satengnga jam sabellunna subuh neng masjid. Dhing istiqomah subuh isya, ya, maghrib isya subuh, maka pas tambâi polè solat zuhur bân solat asar. Mon pas sakalèyan berrâ' para rabu. Dhing istiqomah solat zuhur, solat asar, maka solat sunnat qobliyah ba'diyana. Usaha istiqomah. Maka insyaallah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngana dhâddhi orèng sè jembhâr, sè ontong, sè bhunga neng alam dhunnya, neng alam kobhur sampè' akhèrat, along-polong sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dhâddhi parèngana bisa ngamallaghi sareng Allah, nèka sè bisa sampèyaghi, nyo'ona sapora korang lebbina. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi.